Oras marihita popareno putta nasangapi nabisuki. Asima rohana dame marihita akka pinoparna. Di sona unangin lahu mengelusi akka suku-sukun manang komen na masuk to YouTube na binain. Jala adong di son suku-sukun ni ibotokku si Yohana Padiangapade. Yohana buru Padiangapade. Gabi ma dokod dainang ma dia ma suku-sukun ni ito ani. Asan dia lusan. Isukud di son. Di grup aparhutalai di siya dong do marga do boru padiangan dan kumpulan marga si Raja Sonang dohot akka bere ibebere na udah. Jadi udah punguan name parhutalai boy do masuk marga padiangan na lain udah. Songo sebayang do sulit. Gabi ma songon na mga lusi suku-sukun ni ibodokku Yohana buru Padiangapade. Molo punguan na ni dok mi inang. Jala asa hupatorang today na. Ditik kinang rotu portivion o putta Raja Parutana Padiangan memudai akka pinoparna. Di tahun 20-an. Dinaro o putay ima na papunguhon poparanna. Diak kanaulo ima ni dok na parpunguan. Jala songon na ni dok minang. Mulu pungan ni parhutala, animang dang disi. Papareno puta sarang benua Padiangan. Alay mulo takpok tu gijang. Punguan papareno puta tu Padiangan, nga disibe sudiyay inang. Ayo puta si sarang benua Padiangan. Anak nyon, si Solin, si Sebayang, si Selian, ay marga Padiangan do denang. Jala adong do sa pesongonari, nananake, marga Padiangan kalakon. Papareno puta si Raja Humirtak si Pade do sudah sud, ima Padiangapade, Padiangan sudah sud. Papareno puta si Raja Sonang Padiangan. Ima na marguar si Guntum, si Samosir, si Pahan, si Tijak, si Hariaja, papareno puta si Raja Sonang Padiangan no. Padiangan do sudiyo na namboro. Padiangan do sudiyo na to. Jala iro na pinapungo ni o puta Raja na sangapi, ditikkinaro memudai talap 82 tu portibion. Ido bain na jongjong tugu na di tanurat. Ipapungu masude poparan. Mulu na marpungin ang iboto hore na. Mulu songo dorbiaon ipapungu boy. Jadi hitap Ido tikinaro ka poparani di na makatai opung ta. Boru pahan daw opung ina. Nang ina. Marga gultum daw opung ina. Gabi amang roda makuson ina. Rona siya dairy, si Solid daw pong gabi. Si Selian daw, si Sebayang, ipapung sudi. Jala sa perodo pe, siya po pa rin puta sarang benua. Na siya magdok, hamido siya kangan, ina. Gabi amang inaputa, ipapung. Ima na papungoti, kimarpungo, ima punguan. Ipahupu sudi po pa rin akanaono. Ima asa jongjong tugu, narita no urat. Alay, dung sol puna marpungui itu, adong do pedi gizang ni punguan. Dia may persadaan. Lamu tako opung tayo gizang. Poder. Iro sa nino, persadaan ni paparano putta toga Padiangan di bagasan partontion. Alana opung tayo, opung aha. Dakolan opung pamopar, dakolan opung Raja Parhutala ng dam. Opung panuturi, jala opung todi. Alana hita na manguloni na martodi. Alana dagingon pula tutano. Molotod di taon ordo na majalo upasugot hobar tunanulahon ni daging ta tikingolot ta. Jala sasaran utama na paling utama tod di taon do sugot unang gabi tuapi pangarosongani. Asa gabi si pardohot tod di taon tu surgo na binain ni panopay. Ido no belga haroro no putta Roma mudai tu portibion. Molo neng bainon ni dai nang pungani baik dai ma. Alay adong madigijang ni iman na urok ko ni persadaan. Molo nga marsada buha. Ito to asa buha molo marsada. Molo marsada iko sarupa man siya jolo sa hatupuri. Manang siyang gizang sa tutoro iko Padiangan masude. Artina inang songonon. Ida sa idokon paparano putta toga Padiangan si 10
si sada marga. Sada mana na sa pulon, sada marga anak inang da. Dokon mak. Ido idokon si sada marga dia may ito pad dia nga padde, pad dia nga situasyon, pad dia nga gultong, pad dia nga samosir, pad dia nga karyaja, pad dia nga papahan, pad dia nga sitijak. Tabba mamusi tolo na sa paparano putta sarang banua pad dia nga natudairi, pad dia nga solid, pad dia nga sebayang, pad dia nga selian. Iman ino nyo puta sadarahutan. Idokon si 10 si sada marga. Sada marga tan subi. Marga padiangat don. Ay marga padiangat don nama mo parkita. Hita pe paparan na 10 na marang yon. Sada margana. Marga padiangan. Idok sada rahutan na bolon. Si 10 si sada marga. Ima mulung nga di parsadaan. Sada marga. Ay mulo punguan din nang. Rosi solin. Pungu, papungu, rogul tong pungu, marpungu marsibab margana. Imana punguan. Alay mo lo nung atakok kita tu barsadaan iko sada marga. Podan iso ninang, podan o putta raja parutala padiangan nasangapi. Mulai yakui hamudo au marga padiangan. Mulai yakui hamudo paparan na putta tuga padiangan. Berarti sudah paparan na sa toro marga padiangan. Alaya sa tarboto isa siya kangan si nomor 2 beruruta sa siya pudan. Ida sa ibaan ito, padyang padde, padyang suhut, padyang gulto, padyang samosir, padyang karyaja, padyang papahan, padyang sitijak, padyang solid, padyang sebayang, padyang silian, masih 10 si sada marga, ima dung di parsadaan. Ima na marsada guarna. Jadi, pilih dahil ng ma. Jalan ng pasaon ako. Pilih matong inang, ide udenggan ni roham. Ide do tiko sudah hono. Jalan na pinangilo ni putay tu parsadaan. Parsadaan ni paparan no putta tu gapadiangan. Ido day nang da. Jadi songoni ngajo. Sada na oti na nang sukon. Idokon nak kaning dokon damang bison. Ro tikiro putta tahun 20-an. Gabi. Ro paparan niya puta siya sarang banua, hami do siya kangan. Ay di na to. So na siya kangan sarang banua binoto. O puta guru sa lodasa do siya kangan binoto. Gabi manang, gabi. So ngono ni nang. Ditik kinamar pungui manang ditiki o puta raja parutala padiangan nasangapi iman idok na napapunguhon paparan nay. Ubay na sanga sa ididok kon martak kang papareno putta sarang ganua hamido siya kangan inna. Ima na papunguhon o puttay alaniaha. Siyan huta dahiri manang siyan hobbat tano dahiri gudang dison akka parsi humisik pada hati ay. Tik kinapajongjong tugu dohot sopo parsatian na di bona ture-ture. Medidok na siya tano dahiri. Hamido siya kangan inna gabi. Ima punguan na binanok puti di papungo. Mulu hamilo siya kangen, ubay kami pagudang atar lumayan pada hati ay si humisik ni halakon subangan tutuguit. Ido, asal majolo pungu, inno putta na sangapi, ima disima lagunay manang bursunay. Ido, ioloy do jolo, pangiduan ni paparani. Baru pesa tari dalagana, naku may mana tu partot diyon dinang. Ipatorang mamuse, ipatorang. Molo sito hona siya kangan dang sarang benua mangda. Isiro. O putta. Guru solo dasod do na mangalak puro ne baho. Ido siya kangan amang do tamuinang inna o putta raja na sangapi. Molo si pay dua. Ima si sarang benua padiangan na laut tu dairi. Siani mamulai retak beday nangda. Roma paparano putta sarang banua padiangan si solid do si sebayang anggo siyang gian do hami dangolo bi hami si inna siano mamulai gabe tarida haro hauni dang manahan rodi ujung dai nangda ide sedo oputta iseno na si pardohoti adong pudeno tamadok iseno na si pardohoti nang na manaon rodi ujung ido si pardohot so ngonon mulai natik ko siro hoy nang tao tono mo sa ujung ni ngulumon ipartatok ko bongok matod dinay nang tu surgo na binani panupay
alay molo di nasalaido yutono ni dainang malang ina soto hoido yutono ni dainang sapero di ujung ninggolo ni kula mo bako madinang tuapi pangaruh songanima ay molo nga nasalay tay kuto iro na pinabuani o putta raja na sangapi dinaroi mana memudai itu portinion isido sanga manang ido alana obain papareno putta sarang banua gabe mudurbe alaso dungi pawa putta sitohona dang asida siakangan sedio dapo ina sian o putta namar sang putani ido pawa konon ido dalanna ubanda gabe gudang marserak manang gabe dang sipet dihuti papareno putta sarang banua jadi songonima jo si pawok kutu dainang mola dong do pena horak kona tu haruan ni dainang buat pe walusi musa inang dah alana ngala mulak ko uparto dio Alana? gabe isima na so tabi halaki iya gabi ma alani songonima partording na inang buat pe musa itu patorang dihita akka naolo manghuto podani opung tai lai ima na hudok tu hodok kemetong tu si Yohanaon gajari Ilo ko na tigor, Ah. iko sa maro di ujung na tigor asetarapot to nangalang-alang. iya gabi ma tutup gabi itu dainang dah ikon na manaod do hita ro di ujung di poda hati goran na di buwan ni opung taon doho na baru taon ang gia tarapot to dita sugut diari perpudi unang di paralangalangan unang golom ria-ria unang putus di tengah dalan jadi songonima si ronokku tu ibotokku Yohana buru padya ngapande dang nalani na buru padya ngapande hoda itu au padya ngapande songon na lohor rohana daw sarupa di sude dihita papareno putta si sapuloppu si sada margai dang mibari nang dah gabe ma dihita saluhna horas